Oke teman-teman, sahabat PB46, kita mencari tupai lagi ya. Mudah-mudahan dapat dan bisa kita rekam. Saya cukup senang dan bahagia sekali. Di sini sangat banyak tupai kekes hijau ya. Yuk kita coba turun untuk mencari keberadaan sang tupai. Nah, ini bekas bajing kelapa atau bajing kelapa atau bajing terbang ya teman-teman. Ini keberadaan bekas bajing kelapa ya, atau bajing terbang. Bisa juga ini bekas sarangnya dan jatuh ya. Oke, kita lanjut lagi cari sarang tupai. Di sini banyak sekali bekas bajing kelapa ya. Oke, kita lanjut. Di sini sangat ini ya. Coba lihat, ada gak ya tupainya? Wah, gak ada teman-teman. Coba lihat di sebelah sana ya, mudah-mudahan ada. Berhubung rumputnya tinggi banget ya, kita coba memukulnya agar tidak terlihat menyeramkan. Oke teman-teman, kita coba lihat yang ini ya. Oke teman-teman, kita lihat sarang yang dulu. Mudah-mudahan ada ya bersarang. Oke teman-teman, ada nih 2 ekor. Kita coba lihat ya. Teman-teman, ada. Dan ini sudah melek ya. Oke, ada 2 ekor. Dan ini diperkirakan 2 mingguan lebih ya, mau 3 minggu. Dan ini sudah mulai mau belajar ini berjalan ya. Oke, segitu dulu dari PB46. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe sebanyak-banyaknya agar kalian bisa menonton video-video terbaru dari PB46. Salam.